My country people, I don carry another ogbonge gist come again today o. My people, there is fire on the mountain. Run, run, run. Hey, omo, trouble don full yakata for Eze's palace o. Hey, guys, God don dey fight for May Edochie when day never break. If day come break nko, wetin go come happen? Hey, because na evening we dey now. Guys, trouble don carry seat sit down for Edochie's family. Omo, abeg grab your popcorn with Pepsi. If you need cold water too, abeg bring am come, because I go talk am as e be. But before I go do that, make I hail all my old and new subscribers for una support, because I cannot do without you all. May God bless all of you for me. And if you just dey see my video for the first time and you never subscribe, you never like, you never share, abeg do so sharp sharp. So guys, they say there is fire on the mountain. Run, run, run. Omo, hey, hey. Trouble don full yakata for Eze's palace. Guys, God don dey fight for May Edochie o. Everybody for Edochie's family now dey run kitikiti katakata. Dey send people to beg May. My people, trouble don carry seat sit down for Edochie's family. Guys, they say everybody for that family now dey run kitikiti katakata. Everywhere don catch fire. Omo, hey, hey. Una know Pete Edochie's first son, Leo Edochie, that one wey resemble Pete well well. Hey, Leo na him name. They say na him be the engineer, abi make I call am master planner, hey, wey dey engineer Yul Edochie. All the problem wey May and Yul Edochie dey get, they say na him be the main cause. My people, wonder shall never end o. Hey, now the table don turn against him, because he no expect May to gain all this massive support from people. All of them now dey surprised as things dey go now. My people, Leo Edochie dey shock after his meeting with his brother Yul Edochie. Hey, the man no believe wetin he hear from Yul Edochie, his brother. The man think say all this bragging wey Yul dey brag, he get something. He no know say his brother no get anything. He no get shishi. Everything na May get am. Una know say people wey get something no dey make mouth. Na those wey no get anything, na dem dey make mouth pass. So my people, as e stand now, Pete Edochie and his wife and Leo, their first son, dey send people make dem go beg May Edochie. According to the story, they say the man no dey even ask wetin happen. His own na to just jump inside the matter, dey support Yul. Now him eye don clear when he hear say no be Yul get the company wey he dey run all this while, na May get the company, but nobody knows. May no let any of them know say the company belong to her. So as the man come know say no be his brother Yul get am, he no get any other choice than to dey beg May to forgive him. Hey, my people, like they say, no be who first do dey win case o. Now court don give May everything, both the custody of her kids. Yul is left with nothing. He just dey like person wey dey start life afresh. So guys, as May Edochie come see say water don pass garri, na him she come comot Yul Edochie's name from the company's name. Even the thing shock Judy Austin, because the way Yul dey take brag, Judy Austin think say na him get the company. All of them now come dey surprised. They don see say Yul no get anything, even the company wey he dey take brag, no be him get am. The mansion wey two of them get together, court don give am to May. Hey, my people, wonder shall never end. So now Yul just dey start life afresh, while Pete Edochie and his wife dey run helter-skelter to resolve the issue. But May still stand her ground. She said lie lie, she no fit come back. They even send Links, Yul Edochie's brother, because na that one dey with May right from day one. Him and Rita Edochie, na two of them support May till today. Others na material in-laws. At least I like as their eye dey clear now, especially that their elder brother wey suppose to dey advise Yul. If their father no dey tomorrow now, no be him go take over? Rather, he dey ginger his brother, dey spoil things for him. He no dey even ask wetin happen. He go just jump inside the matter, dey support his brother. Thank God say their eye don clear. So guys, na so the matter be for now. And please tell us your own opinion for comment section. Like, share and subscribe. Hit the subscribe button so that anytime I post any video, you go get notification. Abeg, na the only support I need from you people. May God bless you all for me. And remember, I am still your girl, Sonzy Gist Vlog. I go see you now for my next video. Bye bye.